E sor oe dein a reut jusket mosse ar al lec'h. N'ar chalet. Tamm ebet, non, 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 non. A viskoazh on bet plijet gant ar furlukined. Eh? Pell zo oc'h war ar vicher? Boah, re vat chetan eo. Oh. De a ble o plaret chwervle. Ha pemzek ken sort de i. Plijadur vo. Ya. Daoust ma n'oc'h ket kustumet mar komprenan mat, quoi. Kustumet on da gaouit tud dragon, ur sort... Durein ur an silzik, er gourmaradeu. Ah, eh. Mais ne vo ket tamm ebet ar memes tra gant ar vugale. Ba, ne ket trawal e ur silzigenn dirakte evit lakaat an neud war ein. Mais na rit ket bilou tremen a raio mat pep tra, hein? Oh là. Me gave dein ivez rok maintenant te tchin sur bremañ. N'ar che chalet, ma pleustran me abadenn diragor? Oh non. Ma plij. Oh, non. Ma plij. Oh. Ma plij. Bon, allez. Non. Oui, het, oui, het, oui, het. Oh, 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 oh. Mais dangerusé. Excuse dein, ma me grede plije treuio a fur le kinetor. Mais ya, mais din me ivez. Betegin. Colette peus o ene budget? Digouer a ra gelod. Mais ne gomprenan ket. Bet gant manizez daou viso da bet ar goufalo ha ma ene bugel oa c'hoazh. Mar se, ne ma tchet tchen pel se. Maîtresse. Ha ma kontfen un istor farsus d'or da welet. Klas komp, An aotrou hag an itron ramad o deus ur ver, pe an oe. Mona, Mona ramat. Un an all, ah. Petal ar ur fesken de ben. Vefe ket ur flerig en trepas. Ah male, ya, unan ralmeus, Ya. get ur silzigen. Ah non, non, ah non, pas ur silzigen, pas vid un deabla, non. Ah, ya, ya, sklaer. Non, non, non. Un dral? Ya, mar se, an drase.